Nunca entendí por qué, esa tarde, el cielo parecía tan triste. No era solo gris. Era como si una manta de polvo cubriera el sol, haciendo que todo se viera enfermo, marchito, como si la vecindad estuviera muriéndose poco a poco. Yo estaba sentado dentro de mi barril, escuchando el viento que pasaba entre las rendijas de las paredes, silbando como si alguien llorara muy despacito. Había algo raro en el aire, como cuando sientes que alguien te está mirando, aunque no haya nadie. Salí, y lo primero que vi fue a Patty, parada junto al lavadero. Su cabello rubio parecía más pálido que nunca, casi blanco. Sonreía, pero no era una sonrisa alegre. Era una sonrisa vacía, como si no supiera que estaba sonriendo. Me saludó con la mano, y por un instante sentí un escalofrío. Detrás de ella, su tía Gloria barría el piso del patio, pero cada vez que el viento soplaba, el polvo volvía, como si la escoba no sirviera de nada. Recuerdo que pensé que algo malo iba a pasar. No sé por qué. Quizá porque los sonidos eran distintos. No se escuchaban los gritos de doña Florinda, ni los regaños de don Ramón, ni las risas de Kiko. Solo el ruido del viento, chocando contra las puertas. El barril olía a humedad, y el aire tenía un sabor metálico, como si algo se estuviera pudriendo en algún rincón. Esa tarde, todo era silencio. Hasta que llegó el señor Barriga. Su voz siempre era alegre, pero esta vez se escuchaba temblorosa, como si tuviera miedo de que algo lo escuchara. Venía con ñoño, y aunque su hijo trató de correr para jugar conmigo, él lo detuvo enseguida. «Hoy no, hijo», dijo el señor Barriga. No entendí por qué, pero cuando miré sus ojos, vi algo que nunca le había visto antes. Pena. El profesor Girafales también vino, con un ramo de flores marchitas en la mano. Doña Florinda lo esperaba afuera de su casa, pero no se atrevía a sonreírle. Las flores parecían secarse más rápido con cada minuto que pasaba. Y doña Clotilde, desde su ventana, observaba todo sin decir palabra. Solo su gato maullaba, y su voz sonaba como si viniera de muy lejos, como si se ahogara entre las paredes. A veces pienso que todos sentíamos lo mismo, pero nadie quería decirlo. Algo estaba cambiando en la vecindad. Esa noche el sol se fue antes de lo normal. Y en lugar de la luz naranja del atardecer, un resplandor enfermizo, casi verdoso, cubrió el cielo. Me acerqué al patio principal, donde Patty aún estaba. La tía Gloria ya no estaba a su lado. Le pregunté con los ojos dónde estaba su tía, pero Patty solo me miró. Con una expresión que no supe entender. Entonces la vi. Gloria estaba en el rincón del patio, quieta, con la escoba aún en la mano. Su sombra no se movía. Pensé que estaba dormida de pie, pero cuando el viento sopló, su cuerpo no se balanceó. No respiraba. Y nadie pareció notarlo. Traté de avisar, pero cuando miré hacia las casas, todos estaban dentro. Las ventanas cerradas, las luces apagadas. Solo quedábamos Patty y yo en el patio. Ella me tomó la mano. Estaba helada. Y su mirada, fija en la puerta de doña Florinda, temblaba como si viera algo que yo no podía ver. Entonces escuché el sonido. Un golpe sordo, como si algo hubiera caído al suelo dentro de la casa del Kiko. Luego, silencio. Y después, un suspiro. Largo, profundo, imposible. No venía de una persona. Era como si el aire mismo respirara. Patty apretó mi mano más fuerte. Me giré para verla, pero su rostro ya no tenía color. Le pregunté si estaba bien, pero no respondió. Solo dio un paso hacia adelante, mirando al vacío del patio. El viento sopló con fuerza y, por un instante, el polvo cubrió todo. No la vi más. Cuando el aire se despejó, Patty ya no estaba. Corrí de un lado a otro, buscando bajo las escaleras, tras los barriles, dentro del lavadero. Nada. Ni un rastro. Ni siquiera sus huellas quedaban en el suelo.
El miedo se me metió hasta los huesos. Fui a tocar las puertas. Golpeé la de don Ramón, la de doña Florinda, la del señor Barriga. Nadie respondió. Solo el eco de mis golpes llenaba el lugar. Cuando miré hacia arriba, noté que las luces estaban encendidas dentro de las casas, pero las sombras detrás de las cortinas no se movían. Eran figuras inmóviles, oscuras, torcidas, como si alguien las hubiera dibujado en la pared. Grité. Pero el eco sonó diferente, como si rebotara en un lugar hueco. Fue entonces cuando lo entendí. La vecindad ya no era la misma. El aire estaba espeso, pesado, y el silencio dolía. No sé cuánto tiempo pasó. Minutos, horas, quizá toda la noche. Al amanecer, salí del barril. Todo parecía igual. Pero no lo era. El sol seguía sin brillar, y las sombras eran más largas, como si nunca fuera a volver el día de verdad. Fui al rincón donde había visto por última vez a Patty. En el suelo había una cinta rosada, su moño. Lo tomé. Estaba húmedo, frío. Algo dentro de mí se rompió. Desde entonces no hablo con nadie. Todos actúan como si nada hubiera pasado. Doña Florinda prepara café, Kiko ríe, don Ramón silba, pero sus ojos no parpadean. No sé si están vivos o no. No sé si yo lo estoy. A veces escucho la risa de Patty en el patio, suave, lejana. Y cada noche, antes de dormir en mi barril, veo su sombra pasar frente a la pared del fondo, aunque no haya luna. Sé que algo me observa. Sé que espera. Y sé que lo que se llevó a Patty, todavía está aquí. Esperando. No dormí esa noche. O al menos, no estoy seguro de haberlo hecho. Dentro del barril, el aire estaba más frío de lo normal. Cada vez que cerraba los ojos, escuchaba algo moverse afuera. No pasos. Más bien un roce suave, como si alguien arrastrara los dedos por la madera del barril. A veces me llamaban. A veces era su voz. La de Patty. Cuando amaneció, el sol seguía sin salir del todo. El cielo tenía el mismo color de las paredes húmedas del patio. Un gris enfermo, con un resplandor pálido que no calentaba. Salí despacio, y vi algo que me hizo dudar de mis propios recuerdos. En el rincón donde había encontrado el moño rosado, ahora había huellas pequeñas, como de zapatos de niña. Huellas frescas, marcadas en el polvo. Iban desde la puerta del patio hasta el centro. Y allí se detenían. No seguían a ningún lado. Solo desaparecían. Las casas seguían cerradas. Las cortinas quietas. Pero se oía ruido dentro, un murmullo constante, como si todos estuvieran hablando bajito al mismo tiempo. No entendía las palabras. Sonaba como si repitieran lo mismo una y otra vez, un susurro seco, casi como viento atrapado. Me acerqué a la puerta de doña Florinda. La madera estaba fría, y cuando pegué la oreja, escuché algo que me heló la sangre. Risas. Risas iguales a las de todos los días. Pero eran demasiado perfectas, demasiado repetidas, como si alguien las estuviera reproduciendo desde un lugar muy lejano. Fui a la casa de don Ramón. La puerta estaba entreabierta. El olor a cigarro y a polvo me dio la bienvenida, pero también otro olor, uno más denso, más agrio, como si las paredes hubieran empezado a podrirse desde dentro. Dentro, todo estaba en orden. La silla, el sombrero, las botellas. Todo igual que siempre. Pero había algo que no encajaba. Las sombras. Don Ramón estaba sentado, mirando hacia la pared, inmóvil. A su lado, la sombra de su cuerpo se movía ligeramente, aunque él no lo hacía. La sombra respiraba. Corrí. Corrí hasta el patio central, sin mirar atrás. Cuando me detuve, el aire estaba más oscuro. Las paredes parecían más altas. Y en medio del patio, el barril ya no estaba donde lo dejé. Lo busqué con la vista, desesperado. Lo encontré junto a las escaleras, girado, con la boca abierta hacia mí. Dentro no había nada.
pero cuando me acerqué, juraría que vi mi propia silueta reflejada en la oscuridad del barril, como si dentro hubiera un espejo, o un pozo sin fondo. Y esa sombra mía se movía un segundo después que yo. Más lenta. Más torpe. Como si no quisiera dejar de imitarme. Entonces escuché pasos. Los primeros pasos verdaderos en horas. Eran pesados, lentos. Desde la entrada, el señor Barriga caminaba hacia el centro del patio. Su rostro estaba pálido, y sus ojos hundidos, sin brillo. Llevaba un papel arrugado en la mano. Pensé que era el recibo de la renta, pero cuando el viento me lo arrebató de las manos, vi que estaba en blanco. El señor Barriga se quedó quieto, mirando al suelo. No habló, pero sus labios se movían, repitiendo algo sin sonido. Detrás de él, Ñoño lo seguía, pero su andar era rígido, casi mecánico. No me atreví a acercarme. Ambos pasaron de largo, como si no me vieran. Entraron a la casa de doña Florinda, y la puerta se cerró sola. Después, silencio. No sé cuánto tiempo pasó. Los días se confundían. A veces amanecía y el cielo seguía oscuro. A veces la noche duraba tanto que pensaba que el sol se había ido para siempre. Y en medio de todo, la vecindad seguía igual. Vacía pero llena de voces. Empecé a escribir en el suelo con un pedazo de carbón. Dibujaba el rostro de Patty, una y otra vez, tratando de recordar cómo se veía de verdad. Pero cada vez que terminaba un dibujo, los ojos salían distintos. Más hundidos. Más tristes. A veces, cuando me daba la vuelta, las caras desaparecían, como si alguien las hubiera borrado mientras yo no miraba. Una noche escuché pasos en el techo. Suaves, lentos, de pies descalzos. Miré hacia arriba y vi una figura recortada contra el cielo gris. Era pequeña. Llevaba un vestido claro. La reconocí al instante. Era Patty. Su silueta se movía como flotando, sin peso, sin dirección. Le grité su nombre. O al menos creí hacerlo, porque no salió sonido alguno de mi boca. Solo un jadeo ahogado, como si algo me apretara el pecho. La figura se detuvo. Giró la cabeza. Y, aunque estaba muy lejos, su rostro me miró con una claridad imposible. No tenía ojos. Solo dos huecos oscuros, profundos, que parecían absorber toda la luz del patio. Caí de rodillas. Cuando volví a mirar, ya no estaba. Pero en el suelo, frente a mi barril, había aparecido una marca. Una huella pequeña, idéntica a las de aquella mañana. Solo que esta vez, la huella estaba hecha de algo oscuro. Algo que parecía moverse lentamente, como si respirara. Esa noche no entré al barril. Dormí en el suelo, o al menos lo intenté. Desde adentro, escuché algo moverse. Golpes suaves. Como si alguien tocara desde dentro, pidiendo salir. El aire se volvió insoportable. El polvo olía a metal, las paredes parecían palpitar, y la sombra del barril se alargó hasta tocar mis pies. Y entonces lo comprendí. Patty no se había ido. Nadie se había ido. La vecindad los guardaba. Los había atrapado. Y ahora me estaba mirando a mí. Desde hace días, o quizás semanas, el cielo ya no cambia. Es el mismo tono ceniza, inmóvil, eterno. No hay noche ni día, solo esa luz enfermiza que no calienta. La vecindad ya no huele a comida ni a jabón ni a vida. Huele a polvo húmedo, a madera vieja, a eco. Y ya casi no escucho los murmullos. Solo el silencio. Ese silencio que pesa más que cualquier grito. He dejado de buscar a Patty. Ya no tiene sentido. Ahora sé que ella está aquí, de algún modo. A veces siento su presencia detrás de mí, otras veces dentro del barril. He aprendido a no mirar cuando la escucho respirar. Porque si miro, temo que deje de sonar. Y entonces me quede verdaderamente solo. El patio cambió. Las paredes parecen más cercanas, como si se inclinaran poco a poco hacia adentro.
Las puertas se han fusionado con los muros. Ya no hay entrada ni salida. El pozo de agua está cubierto de polvo, y el aire alrededor vibra, como si el suelo respirara por debajo. A veces creo que toda la vecindad es un solo cuerpo, enorme, vivo, que nos tragó a todos. Anoche soñé, o tal vez no era sueño, que caminaba hasta la casa de doña Clotilde. Su puerta estaba abierta. Dentro, las paredes eran negras, húmedas, cubiertas de palabras que no entendía. En una esquina, su gato me miraba con los ojos vacíos, completamente blancos. Y detrás de él, había un espejo enorme, lleno de polvo. Me acerqué. El reflejo no era el mío. Era el de Patty, pero con mi ropa, mi gorra, mis ojos. Y su boca se movía lentamente, sin voz, pero pude leer lo que decía. Tú los dejaste morir. Desperté con un grito ahogado. El barril se había movido de lugar otra vez. Ahora estaba justo al centro del patio, y el aire a su alrededor era más frío. En la madera había marcas. Dedos, arañazos, huellas que no eran mías. Al tocarlo, sentí que algo dentro latía. No un eco. Un corazón. Me aparté. Pero el suelo vibró bajo mis pies, como si algo enorme se moviera en las profundidades. Las paredes crujieron, y del techo cayó polvo. El barril empezó a girar lentamente, sin que nadie lo empujara. Y dentro, por primera vez, vi algo más que oscuridad. Una luz pálida, verdosa, como la del cielo. Me acerqué. El aire olía a tierra mojada, a óxido, a recuerdos viejos. Y entonces la vi. Patty estaba allí dentro. Flotaba en el vacío del barril, como si el espacio dentro fuera mucho más grande que afuera. Su cabello se movía lentamente, como si estuviera bajo el agua. Sus ojos se abrieron, y me miró. No eran vacíos esta vez. Eran los mismos de antes. Llenos de tristeza. Y comprendí algo. No era un fantasma. Era un eco, una memoria atrapada. Extendí la mano, pero cuando mis dedos tocaron el borde del barril, todo cambió. El aire se volvió pesado, el patio comenzó a retorcerse. Las casas se hundían, las ventanas se derretían como si fueran de cera, y el suelo respiraba. De las paredes surgieron rostros. El de don Ramón, el de doña Florinda, el de Kiko, todos distorsionados, sin pupilas, repitiendo una risa hueca, una parodia de vida. El profesor Girafales apareció entre las sombras del corredor. Caminaba despacio, con su ramo de flores secas. Pero las flores ya no eran flores, sino manos pequeñas que se abrían y cerraban lentamente. El señor Barriga estaba detrás de él, su rostro cubierto de polvo, repitiendo en voz baja una palabra que no entendí. Sus voces se mezclaban con los murmullos del viento, formando un coro sin sentido, una plegaria que sonaba como llanto. Corrí hacia la salida, pero ya no había portón. Solo un muro de ladrillos que latía como una vena gigante. Golpeé con todas mis fuerzas, pero la pared se hundía como carne, y de ella salió un sonido húmedo, casi humano. Me alejé, aterrado. Y entonces escuché su voz. La voz de Patty. No desde el barril, sino desde dentro de mi cabeza. Me decía que todo terminaría si los demás se callaban. Que el ruido era lo que la retenía. Que la vecindad no soportaba las voces. Y en ese instante, supe lo que debía hacer. No recuerdo cómo empezó. Solo recuerdo el silencio. Uno por uno, las voces se apagaron. El patio dejó de gemir. Las sombras dejaron de moverse. Y cuando todo quedó quieto, el aire se volvió liviano otra vez. Por primera vez en mucho tiempo, vi un rayo de luz atravesar el polvo. El barril estaba quieto, tranquilo, como dormido. Me acerqué. Dentro ya no había oscuridad, sino un reflejo tenue, como el agua de un pozo. Vi mi cara en él. Pero no era yo. Era Patty. Y sonreía. El suelo dejó de vibrar. La vecindad, al fin, estaba en paz.
Solo yo quedaba en pie, entre los muros inmóviles, respirando ese aire viejo y pesado. Entonces entendí que la vecindad nunca había sido un lugar. Era una herida. Un eco de todos los que habíamos vivido allí, repitiendo lo mismo una y otra vez, hasta que alguien, yo, decidiera ponerle fin. Ahora todo está quieto. Las sombras no se mueven. El barril no late. Y el silencio. El silencio es profundo, tan hondo que parece infinito. A veces, cuando el viento pasa por las rendijas del techo, creo escuchar risas muy lejanas. Las de Kiko, las de Don Ramón, las de Doña Florinda. Y una más suave, más dulce, la de ella. Cierro los ojos, y el viento huele a polvo y a pan recién hecho. Por un momento, todo parece normal. El patio, las risas, los juegos. Hasta que abro los ojos, y recuerdo que ya no queda nadie. Solo yo. Solo el silencio. Solo la vecindad que respira. ¡Toma! No te doy otra más porque